KSA inglong photum pini 6 schedule ajakong kachirai komjia puthak kachisongpon Karbiang long alokedo garo akhiato Prakas Sangma phan nominated MEC pekon vektang chipusi pherangkia mai kangnipon Hamret langsomi pi ahawar mati soching MEC hatching rong phartum arong along BJP kalia tuma phanki sarkar pen nangkire asang nangpi pon pe pupen kidukela arada tuma phan ron pon pedet Pinyarni kang sama beta long pen neli birta than bang phi sami promila timungpi non birtang ton pen archupani tha Pini wosik ni phai ingkora hini arni KSA inglong photum chipate biponsi 6 schedule arona tengpen inglong asu akhe phan kachirai komnang jia puthak difu pen hawar khat an bike rally kachijeng ponsi kachisong pon 6 schedule arona tengpen inglong asu akhe phan aka prek akhe phan ke longlia pata pen chenglok ajat sitame piponongni lapen Karbiang autonomous council election aphan separate electoral roll selam vektang chipua puthaksi ke damta 24 plus organization atom sitami rengang jangpen chisong padopono lapen thu epicholsi atom sitami pinangan arnike chisong padopono Puwoi fit sitami state government apen central government anparta Karbiang autonomous council kachari apitung atom anokang thong amek kachichar dunde rajok thangna ta claim pon pedelo lason thak thaksi puthot kachisong amede pini KSA inglong pho atom sitami peace and awareness rally padoponsi Karbiang autonomous council election aphan separate mate aka prek electoral roll selam nangji non tribal atom chiparoka longlia pata lapen trading license sitami pilongle lapen internet nangji kidam tangar ni pusi ingkora free plus organization lapen epicholsi atom kehang kataram pen kachisong pon ason thotsi pini KSA inglong pho atom sitami hang taram pen chisong pon lo Labangso asik shidela pharman kachisong ke epicholsi atom det kalilo ASC atom det kalilo lake Karbiarat dwana tumsi chisong nampo athe central government atom article 244 ta non puanta nang pachun pipe busi KSA amai phu than sing timung pen KSA asa hema thingno along peace and awareness rally barbia ko pherangkia to ma thingno ningjepon non amat article 244 pachun serak nangji kechia so akhaya phan trading license pilongle voting hours saisitame amethang adonara baphan keeping tonangji kechia phan longlia pata pilongle lapen Karbiang autonomous council election aphan MEC kiliga voter Lisa Longpen kichia soamen ingthanap nang jipu athipi en ponsi pinila bangso rally mate motor pen armu chijeng padopon Halapu Karbiang autonomous council election aprang Asama CM Dr. Himanta Biswa Sarma tum abang 6 schedule arlo sitame non tribals atumta longle phelang kenam ki jora warsai longnangji lapen longpo anparta longle patta lapen trading license an sitame longla popusi Karbiang autonomous council election campaign chahut Tuliram rohang pen chenglok akaprek MSC ki thudun atumta rwara theino aseke thepen ninje ponlo Sitame ke damtangar nike hemprek apharman kenangsot pulote arpu pen COG puta Tuliram rohang pen kaningje pondo Sitame hemprek apharman pen non pini arni anta arputa COE chisongta chisongsi atheke national political party ke hemprek kenangsot kalilanga sonsi mandet athe arpu pen kachi OG kalisi non le thot sitame Tuliram rohangsi CM anghoi kachingni thupo anparta Karbiang autonomous council election ke hayatuma phan EM ke baga puthak jongsi Ajit Kumar dia phan EM pekon det pulotangte ingkora tro constituency along soluk sodak atomon dokok pulote Karbiang autonomous council kachari atomsi ada che enangji pusi KSA amaipu than singtimung pen pherangkia thengno ningje ponthu news report Karbi Daily News Social song pen peace and awareness rally hawar ke hat avai kang along sili tunga bangso rally doji hala bangso rally do de ditumi si public meeting ta doji hawar ke hat pachu klam long lasi copy a join si Karbi social song pen la bangso rally mati ajak ding klui pen Karbiang long lo so movement ing thunang kok maputang te Karbiarat mati inglong aso arat kimang itum han nagi pacun pipe si doping langdam pulotang te India Constitution arlo nang kitok pidak ajak ding klui pen li tumakimang article 244A non punon benta nang pacun pidia lamsi cethan masih cethan telang central government punon state government punon Karbiang autonomous council punon kasih than je lamsi pelang pulotang te itum Indian Constitution long kito weg a hormu jong si itum ci hang hiluma
mati itu samri pama mati karbia khai tum kilak lo bang chala bangso kilak bang itu mi pakar biadang ji pusi pilih bangso areli puthor itum karbilo chole somen teng tunang kong lapen bila bangso areli long itum article 244A pachun wek nang ji po demand pendel itum kidogali nor hejong karbiang long Autonomous Council election hur penangan BJP leader sum kaning je do je non tribal phanta long le pata pipon pop kaning je jo long long mai long lage ka do ko beta chinlo lapen non tribal community phan trading license na pipon pop si kaning je lasi Indian constitutional law ke do ke tok dak article 244A ban pachun che hala constitution kali der hormu mate inglong aswa right ipa bobji phan ke trading license kota tipita itum pipo busi along amai long BJP leader su karing je kasi lagi ning oi meme karbilo chale asong la ning oi nang gali karbia rati ning oi nang ji asi nona por insam ri chok je nona por tum chi song ji asi Indian constitutional law nang KPP itu mas 6 dul itu kuan si tum han nang protect lo apela so 6 dul kuan si karbilo Autonomous Council kuan si state government of central government tu nang owner lo na owner ne opinion ni central government penon state government penon itum 6 dul aja kong na interference un pik nang si jog un pik hala bang so sentiment kadok beto do te hula so sentiment cepatet tung de di cepatet ha hedeti pasi pinil bang so ri long kadok ka betala so sentiment cepatet nang ji la pen pinil bang so ri li 6 dul pangtang nang ji monde 6 dul lo ke do aja kong itum jihar jag nang ji pung bang so ri lu ki pa dolong penaan ithek re tu nang ki pudum do je garbilo chale song inglong pobenta epesial sia kam si claim pirong ma lasi nili pinil bang so alam the lamoy ki pikang tu mangalo 6 schedule ke official cite lagi claim naing gali 6 schedule ke karbiara farman karbiara si thul paknang ji pin labang so rally di tum official social ya song pen peace and awareness rally hawar ke hat avai kang long sili tung bang so rally do ji hala bang so rally do der di tum isi public meeting ta do ji hawar ke hat pachua klam long lasi copy a join si karbi social ya song pen labang so rally mati ajak ding klui pen karbiang long lo so movement ing thunang kok ngaputang te karbiarat mati inglong so arat kimang itum han nagi pacun ki pe si dopik langdam pulutang te India constitution arlo nang kitok pidak ajak ding klui pen ili tumakimang article 244A non punon benta nang kipacun pidya lamsi cethan masih cethan telang central government punon state government punon karbiang Autonomous Council punon kasi than je lam se belang pulutan te itung Indian constitutional long ke do weg a hormu jong si itung chi hang hiluma mati itung samri pama mati karbia khai itung kilak lo ba chala bang so kilak bang itu mi pakar biadang ji pusi pilih bang so areli puthor itum karbilo chole somen teng tunang kong lapen bila bang so areli long itum article 244A pachun wek nang ji po demand pendel itum kidogali nor hejong karbiang long Autonomous Council election hur penangan BJP leader sum kaning je do je non tribal phanta long le pata pipon pop kaning je jo long long mai long lage ka do ko beta chinlo lapen non tribal community phan trading license na pipon pop si kaning je lasi Indian constitutional law ke do ke tok dak article 244A ban pachun che hala constitution kali der hormu mate inglong aswa right ipa bobji phan ke trading license kota tipita itum pipo busi along amai long BJP leader su karing je kasi lagi ning oi meme karbilo chale asong la ning oi nang gali karbia rati ning oi nang ji asi nona por insam ri chok je nona por tum chi song ji asi Indian constitutional law nang KPP itu mas 6 dul itu kuan si tum han nang protect lo apela so 6 dul kuan si karbilo Autonomous Council kuan si state government of central government tu nang owner lo na owner ne opinion ni central government penon state government penon itum 6 dul aja kong na interference un pik nang si jog un pik hala bang so sentiment kadok beto do te hula so sentiment cepatet tung de di cepatet ha hedeti pasi pinil bang so ri long kadok ka betala so sentiment cepatet nang ji la pen pinil bang so ri li 6 dul pangtang nang ji monde 6 dul lo ke do aja kong itum jihar jag nang ji pung bang so ri lu ki pa dolong penaan ithek re tu nang ki pudum do je garbilo chale song inglong pobenta epesial sia kam si claim pirong ma lasi nili pinil bang so alam the lamoy ki pikang tu mangalo 6 schedule ke official cite lagi claim naing gali 6
6 schedule ke Karbi Ara Farman Karbi Ara Situl Pagnangji ke Hangunji pu EMP ma PP ma ke lagi mu Karbi lo termas council sa dai NB ke sini je pun masih pindah hemat tengno masih itu labang so alam te meteram nangji labang so slogan te meteram nangji komalon ki putu ji pindah dak tapi tang te Karbi ang longa CM apangke non mata pangdak elo CM gitu liram rong hans tu popo wai fit same labang so Ajit Kumar di pan EMP dia di pan achans duko kason ke theglong do ma Karbi ang long autonomous council non cari pon CM Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN komane madura nang man tabe alang li khaya sentiment bandonang ji khai bang kaching hon bandonang ji lapen bang asu inglong asuk li dira tumban ke lang le aja kong thu ong ta chokje aja kong thu nang ni lumok ke bang ji lang ni pesi ni bung tin ni chipon tu Choro Piklo Karbi student atau man Choro Piklo partak pa nang batang tade pena non pikok secretary kongchun bang manar jupuna tade pini relief tak nang Pini jasa met pen nilitung Karbi lo Charlie Songben itulah sore li pemanang kok kelap lo je kedam tangani ansi dame nilitung langdunding amat adim ke pekpon nilitung kiti bati pen cenglok beha bepar pen cenglok adim ke pekpon aja ini Pini nilitung along rilong masih nilitung adim aku ma bedaji hijau pini kula so kamat hapen nilitung cerok dog amai ada cerok dog duduk deh bilang deh itu mah Karbi along lep jalan anda kece tungsi nang klembong pini klempo han thondam chompo penak ke ciri si adem ciri ini pipo langsung mensi bang nang capture bom nang cerai pipo mat pini ke itu mah anwan tanang cithidun elu pini elu itu mah anwan elong adim arni si konelo pini nengkan po pi another long phone and konelo lason si mo franke bang chiarni sidame ponso se si kombomi se elitum ponso se chirok tok pen ge doneing lapen konama ga chesong na dima bange ge chesong ya porhut inura Karbi hansi chesong pidun benangji pusineli hola political right and sidame jong koneng tum tadi long koira tirota na high level atilan alang long koira tirota ini long artikel tu pun nampatun pidipo alang itu mana labange alang litum pinile kapacunji pacunce pu alang litum dami sidame idam tang dar council kacari bom tum sidame nom mapke pacun jela lape alang litum alam cak chipi pen non efrang ke bangi alang litum kwandong claim ini labange litum chinne dalo sik sidul fan kabole da hormone ko sosi tum da ke implement po charjume me alam lake kado ko beta lake ning pung me sila bangso a sentiment bas no Karbi khai ke bang ni ke pareng dok reng ni fan kado ko beta chisong rap pedai pisini batapon Pini wo signify inkora hini arni ada por phai sirke papor molam garo atum akapre kapre garo hamphang asong atum chingrum si DPCK asahemalong pherang kya mai ingni ponalong nominated MEC nang pe ponang jipusi ke hang patupon non head chong Karbi Anglong Autonomous Council kilik chonpon pamilo Karbi Anglong Autonomous Council kilik judet pen kiligang thekma de kerem ke hayang thekta pangdagetlo leben longing kora troka hawarta BJP ara chori asonga tumsi chipahe ponlo Karbi Anglong Autonomous Council kilik nang lelia prang kempi chahut akhai kapre gatuma phan nominated MEC nang pe pon popu Asama CM Dr. Himanta Biswa Sarma along amailong ningjepono Laswate ingbensi ongdunga khayatup nominated MEC kehanga se chibadodunlo son thak si pini Karbi Anglong arlo kido gorkha khetumta nominated MEC nang pinang jipusi hangpono pini le thochi tame garwa khayatum sitame garwa khayaphan nominated MEC nang pe ponang ji jongsi garwa phan nang chinghon pon pulote athe garwa tum kachingthur la anlan puke theklong ne pina lasi garwa khayaphan sitame aprangki dun thekjia phan pura garwa khaypen prakas sangma phan nominated MEC pe ponang jipusi non Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN kangni ponchia bangphu Dr. Tuliram Rohang lapen Asama CM Dr. Himanta Biswa Sarma Anparta MLA Duaratum Aphan Choning ni patopo Labangso Pherangkia Mailong Garo Cultural Society Maipu Prakas Sangma Garo Union Dun Maipu Amim Tok Momin Garo Student Association Maipu Francis Momin Laben Kapre Garua Khayatum Chitangnun Difupen Rajiv Rong PD Report Karbi Daily News women wing bilako ase ami goteখিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিছো কিন্তু যেনেকৈ ফুল ফ্লেজেড আমাৰ ছাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহং হোৱাৰ পাছত আমি লগ কৰি আমি মেমৰেণ্ডামো দিম সকলোৱে যোৱাকালি মিটিং হোৱাত আমাৰ যিটো সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে হ'লে কাৰ্বি আংলঙত কথা সকলোৱে গম পায়
ইতিমধ্যে আমাৰ নতুন MEC বোৰো আহিলে আণ্ডাৰ দ্য লিডাৰশ্বিপ অফ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহান ছাৰৰ লিডাৰশ্বিপত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ডেভেলপ হৈ ওলাই আহি আছে আমাৰ গাঁও জাতিবোৰতো যে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহান ছাৰে অলপ চাই বুলি আমাৰ কিছুমান এটা দুটা পইণ্ট লৈ আমি যোৱাকালি মিটিঙত আমাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে আমিও এটা আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত আজিলৈকে আমাৰ ঠাইত পৰা মানুহে এজনো ওলাই অহা নাই সেইকাৰণে আমাৰ গাঁৱৰ সম্প্ৰদায়ৰ অলপ পিছ পৰি আছে সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহান CM তাকো আমি অনুৰোধ যাতে যেন আমাৰ গাঁৱৰ সম্প্ৰদায়ৰ পৰাও যাতে লগতে MSCটো যাতে দিয়ক আৰু আমিও আশা ৰাখিছোঁ আগন্তুক দিনত যদি এইবিলাক যদি দিয়ে আমাৰ গাঁৱৰ সম্প্ৰদায় উঠি আহিব আগবাঢ়ি আহিব আৰু আমাৰ ক'ব গ'লে আমাৰ গাঁৱৰ সম্প্ৰদায়বিলাকতো টাউন জিলাতো নাই প্ৰায়ভাগ চুকে কোণে পাহাৰীয়া জিলাতো আছে বিভিন্ন আমাৰ যিটো আমাৰ পাবলৈ লগা প্ৰাপ্যবিলাকো অলপ বঞ্চিত হৈ আছে Pini West Karbi Anglong Hamren Lang Somepi Ward Number Troxialong Mati Soching MSC Head Singrong Paratumarong Along BJP Party Karlu Atomaphan Sorkar Pen Akejoy Kerona Sang Pipon Pedera Jok Raratum Perangkia Thingno Aning Kiti Lapen Aning Kipung Pen Sodak Pen Ingsanang Jipusi Kapen Rempon Kidamtang ni Pai Krisir Kep Arni Sorkar Pen Ration Card Kavia Tumaphan Achikloa John Wang Asonsi Vosik ni Pai Krisir Kep Arni Sitame Sang Ronponno Bon Sitame Bangsorni Abangki BJP Party Tumaphan Anchotsi Sang Ronpon Choji Akaprega Party Tumaphan ki Pini Pen ke Ronpon Tektelopusi Sang ke Ronpon Abangfu Longki Tiso Khorsing Timo Robinson Timo Lapen Mongol Singh Rohangatum Sang Kachong Thumduna Tumaphan Nangtum ke BJP Kali Lasi Nang Tumaphan ke Sang Nang Pipon Pe Nangtum ke Dam et non pusi Aning ki Tipen Kiduki Boy Arara Tumaphan Toy Duplo Langdame Kidamtang Pinangan Arji Kiding Pen Sitami Bangso Sang ke Ronpon Alam Kia Bangke Avi Pinlang Sitami non head Sing Longpar MEC Hided Pen Non Bangswa Sang Sorkar Pen Kilong Ching Mati Nangki Pale Ching Lang Bonta Lapuson alam ki kiklangke manghu meme binong mate MEC head sing long phartok nephan wot nangki jogjia tuma phanan ke bangso sang pipon riputong hukum ki pipen ki toima mate lata kachipa thek kachipare dong abang phul long ki tiso khor sing timo mongol sing rohang lapen robinson timo atum to BJP kalia tuma phanan ke sang pipon ang nilo putong kachingwai ma Reben langso me pialongke longki tisopen mongol sing rohang atum henlo kaheno naya bang fuatumlo lasila tuma phanke soda pen ingsai bek nang jibuta pherangkia thingno nang pachini pon langdame sorkar pen ke BJP kalia tuma phanke sang piponong lepuke aron ke pathik the laki ladak ke claim ka chipa thega tumsi lahai nang ke claim BJP phan heno opuke pudama thai avi sitame ladak rongalong ke claim ke dama tumsi lahai claim thapret puta nang pachini dun Lapen long kitiso rong along damsi BJP kalia toma phanan ke ajada sai sitame nang pipon pe non pen ke lapen kelong tanga sonan sitame nang ingthan ejipusi ke ther ke habdam alam kita klanglo tangte long kitiso komato alang lapuan roda phan kelang selet aret pen ke ther ke habdam aret ke konada ja kongpeno mate soching MEC head singrong phartong ke toima non head singrong phar MEC ke hapen chiklo e jonanta avilang pensi non pen rong ara phan lapuson kachine ke head singrong phartong nang ke toima mate long kiti sotum tong head singrong phar phan tong kilang selet rongma nona mat insai vek nang chiputa pherang kya thingno nang bachini dun Leben bang swasang BJP kalia tomaphan sang nang endunang ni nang pipon pe pupen kiduk kelak arara phan ahok peta ron pon pedet khangjanglo Islame hapuke quantal 4 asangke alang litumsi chithak det ke kopyaron loputa langsome piarong arara dum aningki thipen longki ti swatom aphan karjupadapon hamren pen bideramingling Karbi Daily News hamren food and civil supplies ba consumer along pastame a chairman a secretary pendanglok alang litum phan pini lason party alam ki plek doko bangke lang chitar lipse lang litum ahin pen chi bisar ning pusin litum ahin pen alang litum phan dabilo lase nilita dak ti sorong lo la phanta congress ala chon det po nang pipe pusin nilitum hada nang pu limena babu group niliga sang madana chong thum dum reglo hema luar jom ta uni tumali pu hopo hong arjom ta tumali pu habadu ju pu torbang he longkiti so dak local committee president lo pare nule khorsing timung lo inu bang hala khorsing timung ne pini hala la robinson timung
halat tumang dolo opini ge nak tum opposition me sawi nak tum ha ramsing terang le chahama hala candidate lo ada le chahama apon opini ge edisia sawi mande bang thang lo pulute la mara sang lo hesing rong phara sang ma mate BJP sang ma central man tona lo ma puyale amange oh la ke BJP sang pu hala khorsing timu mang na thak